porque esto viene para acá, pues. Laura, yo estoy cocinando el comer. No, bueno, ¿cómo estoy cocinando yo? Marco. Ya, después se bueno. Ya, bueno, ¿te imagináis los pacos? Freddy, ¿cómo te había expulsado a la Julia, güey. Ahí está, pero. Con la ¿Le mano gustó a alguien ese weón, no? Al Marco, ¿no? Ah, tarjeta llena, puta la wea. Puta, corremos, vamos a salir esto, pues. Lo estoy escuchando. Y ahora sí, pues, ahí, power. ¿Les queda o no? No, les queda mucho. Ahí el Robert la hizo buena, weón. Tenía una wea preguntada. Y no paró de hablar, weón. Esto, el Marco, agacha, mira. No quedan para... El Marco choro para la wea, así, weón. La reunión no hago, weón. Me fumo la cola igual. Ahí queda, weón. Ahí se lo está otro. ¿Qué pasa, compadre? Le molesta el humo. Ay, ya, así murieron las fotos. La foto, weón. Los chiquillos muertos. Popeye, weón. Bien, pues, weón. Igual me gusta el navegado. Pero qué hace, weón. Cordero al palo. Míralo, el... Conchito, Ay, ya se quiere tirar un pollo, weón. Ya, hola, güey. Ya, weón, Marco, weón, deja de hacer eso, weón. No, porque me trae mucho humo, loco. Weón, bueno, Y me iba a mandar a comprar. ¿Qué puede ser, rey? Hola, güey. Cuidado, ahí está agarrando como más para allá, güey. Igual tengo buen para tirarlo. No pasa nada.